ඉතින් ඔයාලටත් ගෙදර ආට පිටි පාම් පිටි කියන වෙලාවක මේ වගේ රොටි හදලා මේ වගේ ලෝලිය පිටි කරගෙන රසවත් රොටියක් හදලා ඔයාලටත් පුළුවන් මේ විදිහට රස බලන්න. හරිම රසයි. චිකන් කරියක් හදාගත්තම හරිම රසයි. Hi guys, welcome to Maranai Cooking Channel. Long meeting ada mama arana tiyena. Kottu kadagala tikak wenas karala api kiyanne kottu widiyata wenna widiyata maragena man ath kariya wenas karala hada ganna. Ethin man metana arothena alage wit tunak kapan tiyena. Chicken meka arothena kema mata 100ක් widira loku takkali ekak tiyena. Carrot ekak kapan tiyena. Mama aata pithi taman me widiyata aata pithi handan tiyena bola paha litra 4ක් මිරිස් ටිකක් දුනෝන ඒ වගේම ලුණු විදිය. මෙතන අරගෙන තියෙනවා කොත්තු තවත් ගියාකේ. මෙතන තියෙනවා ස්ප්‍රින් කොල තියෙනවා, ගෝවා, කැරට්, ලුණු, සුදු ලුණු, ඕමිරිස්. අපි අවශ්‍ය ජාති එකතු කරගෙන කොහොමද රසවත් විදිහට හදාගන්නේ කියලා බලන්න.